затыннан, рәтеннән булмыйк. Динне санга сугыйк. Вакыты булды шундый инде динне безгә инде тырыштылар оныттырырга, әмма динне онытып булмый. Ир анабызны да онытырга ярамый, һәм дә Хуҗабызны, Аллаһы Тәгаләне дә онытырга ярамый. Бу барысы да безгә файда һәм дә инде безне адәм баласы ителеп тота торган терәгебез. Аллаһы рәхмәтләре белән менә мондый бәйрәмнәр, мондый чаралар үткәргәннән соң безнең күңелебез асылсын, ислам диненә, ислам нурына урыныбыз табылсын һәм дә инде Пәйгамбәребез дә әйткән, бу дөньяга Аллаһы Тәгалә сыймый ди, бу дөньяны бар иткән. Бу дөньяга Аллаһы Тәгалә сыймый ди, аның бөеклеген әйтәбез, шуның өчен Аллаһу әкбәр дип әйтәбез. Бөтен бөек заттан да иң зур зат Аллаһы Тәгалә. Әмма инде Пәйгамбәребез безне сөендерә, иманлы кешенең йөрәгенә, ди, Аллаһы Тәгалә сыя, ди. Менә шуның өчен инде монда калган милләтләрдә дә әйтемнәре бар. Мәсәлән, инде синең мәчетең, ди, яки храм Божий дип әйтәләр урыслар, йөрәгеңдә булсын, диләр. Без дә әйтәбез, әгәр дә йөрәгебездә Аллаһы Тәгаләгә урын булса, иншалла, Аллаһы Тәгалә безнең тормышыбызны яйлар. Моның турында инде Коръән Кәримдә дә күп аятларыбыз бар. Бүгенге көндә дә инде менә бу матур чарабыз мәчеттән башланды. Һәм дә инде мәчеттә ул инде гыйбадәт йорты да безнең өчен. Һәм дә инде менә тарихтан карыйбыз икән, ул мәдрәсә дә, һәм дә инде анда нәсыйхәт тә, һәм дә инде ул безгә инде, әйтик, шифа ала торган урыныбыз да. Шуның өчен менә бу чараларыбызның киләчәге Монда гына бетмәсен, һәрберебезнең өебездә, йортыбызда һәм дә инде мәктәпләребездә дә булсын. Һәм дә шулай ук туган туганнарыбызны танып, күршеләребез белән яхшы яшәргә насыйп булсын. Һәм дә инде илебезгә, һәм дә инде авылыбызга шатлык-куанычлар килсен, һәм дә инде файда да китерергә насыйп булсын. Яки инде вакыт тиз үтә. Менә әйтәбез инде, ничә ел гына үтте перестройкадан. Безгә инде вәгъдә иткәннәри дөнья әйбәтләнә, әмма инде күп нәрсә үзебездән. Шуның өчен, туганнарым дип әйтәсем килә, үз-үзебезне онытмыйк һәм дә инде киләчәгебезгә, киләчәгебезне кайгыртыйк, балаларыбызга эш, һөнәр өйрәтик. Бүгенге көндә инде бу беренче безнең вазыйфа, ата-әнисенең вазыйфасы, баласына яши торган урында яшәрлек ителеп тәрбия бирик һәм дә инде туган, туганлык белән яшик. Яки инде шундый сүзебез бар, бергә булыйк, бердәм булыйк дип. Бердәм булсак, бергә булсак, иншалла, бәрәкәте дә бер ялгызлыктан 27 тапкырга артык дигән. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам, яки җәмәгатьнең көче бердәмлектә һәм дә шулай ук җәмәгатьнең көче Аллаһы Тәгаләнең кулы астында. Бергә булсак, Аллаһы Тәгалә безгә, иншалла, шулай ук ярдәмен дә, бәрәкәтен дә бирер. Ә бу татулык, бу дуслык гаиләдән башлана. Хатын-кыз ир белән арасында һәм дә бала, балалар арасында, туганлыклар арасында һәм дә инде күрше-күләмнәребез белән ничек яшибез. Күрше хакы Тәңре хакы дигән әйтемне дә шулай ук безнең инде мәкаләбездә бар. Мин сезгә инде үзебезнең үзәк мәчетебез исеменнән, районның мәчет исеннән, безнең мәхәлләбез исеменнән сезгә инде тазалык телибез, күңел тазалыгы, тән тазалыгы һәм дә инде бәрәкәт, муллык, исән-саулык телибез. Һәм дә инде менә бу инде бәйрәмебез инде Рамазан аенда. Рамазан ае ул безнең күңелебезне, тәнебезне тазарта торган ай, исеме дә тазарану. Һәм дә инде бу чарабызны башладык Таһир мәчетеннән. Таһир дигән сүз ул тәһарәт сүзеннән алына, тазарану. Һәм дә инде менә бу инде күңелебезгә шифа биреп, Киләчәкләребез яңарсын, яңа туган бала кебек булыйк һәм дә инде киләчәгебез инде бәрәкәтле булсын. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, бәйрәмнәребез инде мөбарәк булсын. Хәзер бик зур рәхмәт, урыныңа утырыгыз. Хөрмәтле кунакларыбыз, ә хәзер социаль психологик үзәк җитәкчесе Кыямова Роза Зилаер сүз бирәбез. Рәхим итегез. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле Алабыз авылы халкы, апайлар, агайлар, коллегалар. Бөгөн мин район ветерандар һәм хатын-кызлар советы тәкъдиме буенча сығыш яһайым. Бөгөнгө форумыбыҙҙың темаһы, әйтеп киттеләр инде, бик актуаль, ҡатмарлы. Тиҙ генә аңлашып, төшөнөп бөтөр булыр микән дигән уйҙар борсоно. Ә һөйләшергә кәрәк, фекерҙәштәр табырға кәрәк. Күмәкләп кенә юлды ҡайтарып була бит. Авыл хакимияте башлыгы Закирьян Галимьянович сарага сакырганда авыл халкының күп эш башкаруын, әүҙем әҙерләнеүҙәрен, хатта матур ғына күләмдә аҡса йыя алғандарын һөйләп алды. Һәм мин был фекергә килдем, бындай халыҡ менән эш башлап булалыр дип. Темабыҙ гаилә. Гаилә, җәмгыятьтең мәгънәһе, бәхет сыганагы, мәңгелектең тоткаһы ул гаилә. Безнең халык элек-электән гаиләһен яклап, тугандар бергә туплашып, олыны тыңлап, кесене һаклап яшәгәннәр. Бәлки шуның өчен дә уның тарихы зур, калын, борынгы халык без. Гел шулай булырмы? Замананың ялкындарыннан, һалкындарыннан үтә алырбызмы? Әллә ахыры заман төпкелендә юкка чыгарбызмы? Кәрсәйдәр әйтә торгайны, Ундай заманда ата улды, инә кызды белмәс дип. Әллә етеп киләме ул заман? Беҙҙең халыҡҡа төп хас булмаған ир менән ҡатындың ултырып араҡы эсеүе, бергәләшеп, ул ғына ла түгел, улдары, ҡыҙҙары менән бергә эсеү, гонаһыннан ҡурҡмайынса төрлө иҫерткес эсемлектәр һатыу, никахҡа инмәй генә йәшәү, Бергә яшәп тә баланы атаһы исеменә яздырмау. Бөгөнге көндә безнең районда 341 кеше больницала алкоголь диагнозы буенча наркологический учетта тора. 341. Шушы 341-нең 109-ы катын-кыз. 109-ы. Шул 109 катын-кызның 94-е 20-39 яшьтә. Егермедән 39 яшькә тиклемдә. Яшь катыннар, бала таба торган катыннар. 132 бала бүгенге көндә районда ятим. Ятим дип әйтәйек. Шушы 132-нең 23-се генә Ысын ятим. Атаһы, әсәһе юк. Калган 109-ының атаһы, әсәһе бар. Ә алар ятим статусында. Һуңгы өч кенә тулыр-тулмас өч елда алты катын-кыз бысак менән әзмәвердәй ирҙәрҙе үлтерҙеләр. Һәм менә өч көн элек кенә булган үлтерешкә халык үзенең карашын хәтта белдермәне лә. Телһез һәм ваемһызга әйләнәбез түгелме? Гаеплене эзләйбез, әйе, тегеһе юк, быныһы юк, бында етешмәй, сәбәптәр күп. Ә кайда еңел? Бер илдә лә тормыш гади халыкка майлы бутка түгел. Һәрбереһендә үзенчәлекле проблемалары бар. Тугур илебез менән безне тудырган әсәйне һайлай алмайбыз. Якты дөньяга килүебезгә шатланып, тормыш корып, бәхетле булып яшәргә тырышабыз һәм тырышырга кәрәк һәм без тырышабыз. Ә касан еңел булган? Менә әйтеп киттеләр, миңа тиклем һөйләгәннәр. Безнең атайларыбызның олатайлары 25 ел армиядә хезмәт иткән. Ә олатайларыбыз ете ел, атайлар дүрт ел, ә хәзер бер ел. Кәрсәйләр аслыкты ла, һугышты ла, һугыштың да дәһшәтен үткәргәндәр. Минең менә үземнең нәнәемнең биш балаһы кызамыктан үлгән. Ә инде иң көчле дүртлеһе, дүртеһе, дүрт улы буйга итеп итәләр һәм өсе һугышка китеп, береһе генә яраланып кайта. Икеһе үлеп мәңгегә торып калалар чит ирләрдә. Кайда менеп кыскырырга тиеш иде икән ул, миңа авыр дип? Әллә хәмергә батырга тиеш идеме? Унда югалтудар, кайгылар кичергән карсәйдәр, картайлар, әсәйдәр бихисап менә бындагыларда. Юк, эчмәделәр. Ураза тоттылар, намаз укынылар. Авторитетлары зур иде аларның. Ә бит пенсияле улар алтмышынчы елларның урталарында гына ала башланалар. Ә налогтар, ит, Һөт, май, йон, йомортҡа, аҡсалата, займға яҙҙырыу аҙ инеме? Юҡ, күп ине. Бөгөн дә туған, береһе лә туған, йәшәгән иле тураһында яман һүҙ һөйләмәнеләр. Бер-береһенә ярҙам итеп, донъяһын көйләргә тырышып йәшәнеләр. Әсәй, атай, оләсәй, олатай булараҡ та үҙ миссияларын улар үтәп киттеләр баҡыйлыҡҡа. Ошо һорауҙар, һораулар борсой, яуап эҙләйем һәм бер нисә генә фекеремде тыңлаһағыҙ ине тимен. Ғәфү итегеҙ. Беренсе, эсеүҙе бөтөрөргә. Иң башта оләсәйҙәр, олатайҙар мотлаҡ үҙебеҙгә эсмәҫкә. Ҡыҙҙарыбыҙға, улдарыбыҙға, ейәндәребеҙгә хәмерҙең дошман икәнен аңлатырға. Иҫегеҙҙә булһа, йәш ҡатындар элек эсмәнеләр. Ололар уларға табында хәмер һалмай ине. Улар бәпес таба торған кеше, эсмәһендәр, бәйләнмәгеҙ, тиҙәр ине. Бигерәк тә ҡатындарҙы эсермәҫкә кәрәк, уларҙың нәзәкәтле психикаһы эскелекте күтәрә алмай. Йәш ирҙәр әсәйҙәре, атайҙары янында эсмәй ине. Күрһәтмәй генә аҙ ғына эсһәләр ҙә, йәшеренеп кенә, ҡасып ҡына ҡайтып йоҡлайҙар ине. Ә иртән инде ҡысытмаған ер ҡысына инде. Эш урынында етәксе лә, коллектив та ҡатындарҙы эсермәне. Һәм был эште хупламаны ла. Ә бөгөнгө көндә һәрбер җирдә корпоратив. Җәмәгать, ошо юнәлештә бергәләшеп, эзмә-эзлекле эш алып барайык әле. Икенсе юнәлеш, гаиләләр корырга һәм уларны ныгытырга. Күпме егетләр өйләнмәй йөри. Яхшы гына кызлар да, яшьтәре зураюга карамай, яңгызактар. Аерылып, бәпес менән кайтканнары да бар. Ә нигә уларҙы осраштырмаҫҡа? Беҙҙең халыҡ намыҫлы, ғәрсел халыҡ. Ул бер ҡайсан да кейәүгә сығаһым килә, өйләнәһем килә тип туранан-тура әйтмәйәсәк. Бында бәйләнмәй генә күҙләштереү, таныштырыу кәрәк. Уларҙың дуҫы булып китергә, элекке еңгәләр, абыстайҙар кеүек. ЗАГСта ғына инмәйенсә йәшәгән ғаиләләр менән эш алып барыу. Ҡатындар әйтә, мать-одиночканың пособиеһы күберәк. Документ та аҙыраҡ.